Live video. Okay. די וואך איז פרשת וארא, which begins with the this this concept of וארא אל אברהם ואל יצחק ואל יעקב ואל שדי, שמי הוי' לא נודעתי להם, און די גאנצע whatever that means וואס איך גיי זאגן א מיין מהלך אויף עס, און אויך די די המשך פון די גאנצע פרשה which is this whole basically this whole dialogue or back and forth ווי די אייבערשטער זאגט כבד לב פרעה איך גיי איך גיי טון אזוי משה כאילו קומט צו פרעה און ער זאגט שיק אוועק די אידן און ער זאגט ניין און איין מכה און נאך איינס און די דריטע און די פערדע און די זיבעטע און basically this whole this whole that's the basic story. So איך וויל זאגן א געוויסע מהלך וואס וואס איך וויל אריינטייטשן אין די אין די שם הוויה וואס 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 דער אייבערשטער זאגט שמי הוויה לא נודעתי להם וואס וואס ער וויל ווייזן ער וויל יא נודע זיין נודעתי אזוי ווי רש"י זאגט שטייט נישט הודעתי שטייט נודעתי ס'איז ס'איז נישט א זאך וואס מ'דארף פארציילן מ'דארף עס וויסן מ'דארף עס נודע נודע ווערן אליינס. But so און וויאזוי און איך גיי בויען אויף רש"י'ס פשט אביסל און איך וויל מסביר זיין ווייזן וואס איך מיין מיט דאס. און רש"י זאגט אז ס'מיינט אז אני הוויה מיינט אלעמאל נאמן לשלם שכר, דאס הייסט די אבות האבן נישט געהאט קיין patience כאילו אדער זיי האבן נישט געהאט קיין chance צו זעהן whatever די however מען זאגט עס but די idea איז אז די שם הוויה איז די שם פון patience אזוי ווי רש"י זאגט אין די סוף אין סוף גייט ער אויספירן איך האב געמאכט א ברית וגם את בריתי ונקה את בני ישראל די גאנצע זאך. און דו זעסט נישט אז ס'געשעהט, אבער שם הוויה זאגט אז ס'גייט נאך געשעהן, ס'איז נאך דא דארפן דארפן אן אמונה, דאס הייסט די אמונה וואס וואס איז שם הוויה וואס מ'דארף גלייבן אנכי הוויה אלקיך, what's the problem? But there is no way to do it sweetie, that's how it goes always. די which is אנכי הוויה אלקיך איז always, און רש"י זאגט עס אלעמאל אני הוויה נאמן, נאמן לשלם שכר, וואס ס'מיינט נאמן אז דו זעסט עס נישט יעצט כאילו, but אין די end אין די end גייט ער אויספירן. און וואס איך מיין דא איז בערך אזוי, און משה גייט און ער זאגט איך גיי עס פארציילן פאר די אידן, און וואס איז געשען? לא שמעו אל משה, פארוואס? מקוצר רוח ומעבודה קשה. And if you think about it, it makes a lot of sense, because this whole idea, this whole concept וואס ער זאגט דא איז, איז ממש די opposite פון קוצר רוח, ס'איז ארך רוח, דאס הייסט אז די שם הוויה אליינס איז ארך רוח, איך ס'גייט אין די end גייט עס, מ'דארף האבן סבלנות, מ'דארף אויסווארטן, אבער. ביזדערווייל איז נישט אזוי, און ווען די אידן זענען קוצר רוח און עבודה קשה, קענען זיי נישט שטערן, they're ממש אין די opposite of this whole שם הוויה וואס איז וואס איז מ'דארף פאר דעם אריכות רוח אדער נישט עבודה קשה, מ'דארף פון דעם מנוחה, מ'דארף פון, but וואס וואס ס'מיינט דא, וואס איך try אנצוקומען צו זאגן און איך טרעף נישט די ריכטיגע ווערטער איז, איז אויב אויב מ'וויל זוכן א, אין אנדערע ווערטער אויב מ'וויל זוכן א פסוק אז יעדער איינער האט ליב צו רעדן וועגן די נמשל כאילו פון יציאת מצרים וואס איז די הגדלת הדעת, אויב מ'וויל טרעפן א פסוק וואס די פסוק וואס רעדט זיך וועגן די הגדלת הדעת, איז עס דער פסוק לא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה, אז מ'האט נישט געקענט אויסהערן כאילו אפילו די בשורה פון די גאולה אדער אבער whatever it is that משה רבינו האט געזאגט מ'האט נישט געקענט אויסהערן ווייל זיי האבן געהאט אזא סארט mindset וואס וואס די וואס איז די mindset פון גלות וואס איז עבודה ק די עבודה פון די שעבוד פון מצרים וואס די פסוק רופט עס די mindset קוצר רוח shortness of breath אדער און און די פארקערט הייסט די גאולה אויב מ'וויל רעדן פון די גאולה וואס איז גאולת הדעת אדער וואס איז וידעתם כי אני ה' נודעתי יא זיין ידע שמי הוויה נודעתי להם איז עס איז עס די פארקערט פון קוצר רוח. Basically די idea איז אזוי, אמונה itself, דאס הייסט וואס מען קען רופן אמונה, אמונה itself, די ידיעה פון שם הוויה, די ידיעה פון וויסן גאט אליינס איז א זאך וואס וואס מען קען נישט אנטאפן, וואס אויב מען קען עס אנטאפן איז עס יענער גאט פרעה דינען. ס'איז נישט קיין זאך וואס מען קען אנטאפן, ס'איז נישט קיין זאך וואס מען קען. ווייזן אל שדי איך מיין און at least לפי ערך צו שם הוויה איז א זאך איז א גאט וואס מען קען אנטאפן ס'איז שדי מיינט משדד המערכות אדער whatever it is איך ווייס נישט איך האב נישט קיין ריכטיגע וועג וויאזוי צו מוכיח זיין but ס'איז מער מער א אנגע די אבות האבן האבן אויך אסאך גאנצע צייט געלעבט מיט מיט א גאט וואס מען קען אנטאפן און שוין גערעדט מסתם וועגן דעם און וויאזוי ס'איז א גוטע זאך אבער. שם הוויה וואס איז מער מער אזוי ווי עצמות אלוקית אדער מער א רמז צו מער נענטער צו וואס מער מער נענטער צו וואס מיינט גאט איז איז פונקט פארקערט פון דאס איז א זאך וואס מען קען ס'איז נישט מעגליך אנצוטאפן and and the way that it exists the way that we that we do וואס מען ווערט נגאל וואס מען ווערט וידעתם כי אני הוויה וואס מען ווערט וואס ס'ווערט. ס'ווערט ס'ווערט עקזיסטינג אין די וועלט איז נישט דורך עפעס טון, ס'איז נישט דא עפעס א זאך וואס מ'קען טון, קום וואס וואס מיינט עס ווען מ'זאגט הייב אן צו גלייבן הייב אן צו ס'איז אזוי ווי כאילו לאמיר זאגן ס'איז א מצוה אדער א גוטע זאך, לאמיר אנהייבן צו וויסן כי אני שמי הוי', וויאזוי וואס דארף מען טון? מ'נעמט צו עסן קוגל, דארף מען טון א גרויסע גארטל, ס'נישט דא וואס גארנישט וואס צו טון, און די גארנישט וואס צו טון איז די איינציגסטע זאך וואס מ'קען זאגן אין עולם הזה וואס צו טון איז ווארטן, אזוי ווי איינע פון די זאכן וואס די נביאים אדער איז אויך איינע פון די עיקרי אמונה כאילו איז לצפות די מצפה לישועה אדער מצפים לו איז א נוסח וואס שטייט אין נביא אסאך מאל, און מצפה מיינט גארנישט טון, עס מיינט צו ווארטן, און די די וועג וויאזוי די שם הוויה ארבעט אין די וועלט איז איז. די וועג וויאזוי עס ארבעט אין די וועלט איז מיט איז מיט פלעין טון גארנישט, מיט ווארטן. און און וואס וואס די און דאס הייסט אריכות אריכות רוח, און איך ווייס נישט וויאזוי מען קען עס, איך קען עס נישט געבן א אנדערע נאמען, אפשר מוחין דגדלות אדער גרעסערע קאנשעסנעס, און איינע פון, ס'איז ממש איינע פון די ווערטער, איינע פון די אזוי ווי אזוי ווי א טויער פון גאט איז ארך אפים, אדער ס'איז דא א פרצוף וואס הייסט א גאנצע די גאנצע פרצוף וואס הייסט אריך אנפין, און ס'איז מיינט ס'האט א ס'האט א לאנגע פנים, ס'הייסט ס'איז ס'עקזיסט נישט אין א צייט וואס וואס ס'קען וואס ס'קען אה זעיר אנפין, אזוי ווי א קוצר רוח, מ'דארף זיין סטאק, ס'מוז זיין ס'מוז זיין אזוי אדער ס'מוז זיין ס'מוז זיין מוגדר אדער ס'מוז זיין ס'מוז זיין עפעס. עפעס וואס מען קען אנטאפן, עס מוז זיין עפעס וואס מען קען זען, עס מוז זיין עפעס, עס מוז געשען יעצט, עס מוז געשען היינט, אלל דיס טינגס דעי אר, דעי אר די מצרים, דאס איז, עס איז קליין, עס הייסט, עס איז א פארט פון די גלות, עס איז א פארט פון די, א פארט פון די פראבלעם, קוצר רוח עבודה קשה, עס איז טאקע, עס איז דא א גוטע ריזען פארוואס עס איז דא קוצר רוח, וועגן פרעה איז שולדיג, אבער, אבער די איידיע וואס איך וויל דא ווייזן, און אסאך מאל ווען מען טרייט צו טון עפעס, מען טרייט צו האבן אמונה, אדער מען טרייט צו. גיין אין א וועג וואס הייסט וואס קען מען קען רופן עבודה רוחנית אדער מען קען רופן ידיעת הוויה איז און און מען טרייט צו טון אסאך עבודות לאמיר אויסזאגן תהלים דריי מאל אין א צי ביי די ציון פון רבי ר' מיילעך איך ווייס וואס אפשר וועט מען אנקומען צו עפעס לאמיר פארן צו די אריז"ל'ס מקווה און זיך טובל'ען דארט 310 מאל לאמיר טון אלע זאכן און אלל דיס טינגס דעי דאנט דו עניטינג דאס איז אלעס אל שדי דאס איז גוט פאר די פאר די אבות באט פאר די ריעליטי פאר די שמי הוויה וואס איז וואס און הוויה מיינט דאס, וואס מיינט הוויה? היה הווה ויהיה. און הווה ויהיה ס'איז קאנעקטעד צו אביסל וואס כ'האב געזאגט פרשת ויחי וועגן וועגן קאנצעפט אוו טיים. אז כ'מיין א גרעסערע קאנצעפט אוו טיים. היה הווה ויהיה מיינט אז ס'איז למעלה מן הזמן, דאס הייסט ס'איז אין אלע, ס'איז אין היה הווה ויהיה. און דאס הייסט ס'איז די אפאזיט פון פון די קץ, פון ס'איז דא אזוי ווי א קץ ווען מ'דארף ארויסגיין פון גלות, דאס איז א זאכן וואס האט צוטון מיט די אל שד, שם אל שדי, און ס'האט טאקע צוטון, אבער. קבלה, אבער די קץ אלעמאל האט צוטון מיט די מיט די אל שדי אדער מיט די כ'האב צוגעזאגט ס'מוז שוין קומען יעצט מוז שוין די שם הוויה ער לעבט נישט בכלל אין די מושג פון צייט און פארדעם טאקע די ס'שטימט נישט די צייט פון די יציאת מצרים פון די ארבע מאות שנה מיט די אלע זאכן ביקאוז איטס טאלקינג א דיפרענט סטארי און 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 ווען סאמאן וואנטס טו געט וואנטס טו געט טו דיס טו דיס שם הוויה איז נישטא וואס צו טון עס איז אזא מין זאך וואס. ס'איז אזוי ווי נאר ווארטן, און וואס איך זאג ווארטן איז נאר א משל, ס'איז נאר א משל פאר ווי ווייניג ס'איז, וואס טוט מען? ס'איז דא אזא מצוה זכור את יום השבת לקדשו, איך ווארט פאר שבת, וואס איך ווארט פאר שבת, איך ווארט משיח זאל קומען, איך ווארט פאר די אייבערשטער זאל נתגלה ווערן, וואס טוט מען פונקטליך ביי דעמאלטס? און דער רמב"ם זאגט אז וויאזוי איז מען מקבל שבת? אז מען זעצט זיך אוועק, מען גייט אין שאוער אין די מקווה, און מען זעצט זיך אוועק אזוי ווי רבי יהודה ברבי אלעאי בטלית מצויצת, ויושב ומחכה ס'זאל קומען שבת, און וואס טוט מען ביי די, וואס טוט מען דארט, וויאזוי באקומט מען שבת, וויאזוי באקומט מען די אור פון שם הוויה, וואס איז אור פון שבת, מען טוט נישט גארנישט, מען ווארט פאר עס, און עס איז איין שבת און נאך שבת, און און ס'האט נישט, די וועג וויאזוי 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 גאד ווארקס אין די ווארלד, וויאזוי גאד ווארקס אין די נפש, איז ביי ביי נאטינג, ביי דיס, די איינציגסטע די איינציגסטע תנועה וואס מען קען זאגן אויף אים איז ווארטן, און ווארטן איז אויך נאר א משל, און ס'איז אסאך מאל א מענטש. ער טוט אסאך, אסאך יארן, אסאך צייט, אסאך חדשים, טרייט אנצוקומען צו עפעס, ער טרייט צו פארשטיין עפעס, ער טרייט צו אנרירן עפעס, און מ'דארף גארנישט טון און ס'טוט גארנישט, אבער עט סאם פוינט איטס לייק מעדזשיק און אין די ענדע טרעפט מען זיך אינדרויסן פון מצרים, און פרעה די גאנצע די גאנצע סטארי פון פון וואס פרעה זאגט ניין, ס'מאכט אסאך סענס, ווייל ס'נישטא אזא זאך אז מ'קומט אזוי ווי משה האט געמיינט אין די אנהייב, מ'גייט קומען צו פרעה מ'גייט ארויס. יא, ס'ארבעט אזוי פאר א סעקאנד, און צוויי סעקאנד שפעטער ביסטו צוריק אין א נאך א גרעסערע פראבלעם ווי ביסט געווען פריער. און ס'איז דא איין מכה, אה ניין, יא ער גייט שוין, ניין מ'גייט נישט, מ'גייט נישט. און דיס איז אלל טו בי עוקר מן השורש די איידיע אז מ'גייט ארויסגיין פון מצרים, אין אנדערע ווערטער די די לב פרעה וואס איז כבד ס'מיינט עס איז ס'מיינט די גלות אליינס אדער ס'מיינט די די קטנות המוחין אליינס, און צו ארויסגיין פון דעם איז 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 נישט דא קיין וועג, ס'איז נישט דא עפעס אז אה מ'גייט די די פשט פון די צען איטס נאט איטס נאט אין אדער ווארדס איטס נאט א קיומולעטיוו אזוי אסאך מאל מענטשן זאגן. איך האף אז ס'איז צוריק געקומען אין די טערטי וואן עי אפטער די נאט טערטי וואן בי כ'ווייס. ס'איז נישט א וואט וואס איי סעינג? איי פארגאט. אה איטס נאט א קיומולעטיוו למשל מ'קען פארשטיין אז התמדה האט א מעלה דאס איז די כאילו א מער א קלענערע לבוש פון די שם הוויה אזוי א מענטש וועט עסט איך זאג יציאה איך זאג א וואונטש דו ווילסט אנקומען צו עפעס א ידיעה יעדן טאג פאר צען מינוט פאר זעקס חדשים מוזטו זיך מתבונן זיין אין דעם אדער עס מעדיטעיטן אויף דעם און אפילו דו זעסט נישט אין די ערשטע טאג אדער די ערשטע וואך, אין די ענד רעכנט זיך צאם פרוטה פרוטה מצטרפת, אבער דאס איז אויך נאר א חיצוניות'דיגע פשט, וואס ווייל וואס איז געשען אין יציאת מצרים פון פון מכת דם, צפרדע חושך ווייל ביז די סוף, איז נישט אז נישט פשט נישט פשט אז אה שוין אזויפיל מכות יעצט קען מען שוין ארויסגיין, נישט דאס וואס איז געשען, וואס איז געשען איז גארנישט, די זעלבע זאך נאכאמאל און נאכאמאל, סעים עקזעקט טינג, און און אין די ענד איז מיטאמאל מ'האט זיך געטראפן אינדרויסן, באט פרעה האט נישט אפילו געריעלייזט, ווייל נאכדעם האט ער זיך דערמאנט אז מען האט ארויסגעלאזט די אידן און זיי קומען זיי נאכלויפן נאכלויפן אין די ים סוף, און אזוי געשעט די גאולה נפשית אדער די גאולה איך ווייס נישט אדער די גאולה וואס איז וואס עס שטייט ווען שמי השם נודעתי להם איז נאר ס'געשעט נאר אזוי ס'נישט ס'נישט די פוינט אוו די התמדה די פוינט אוו די ווארטן איז נישט אז יעדן טאג ווערט מען נענטער, נישט דאס איז די פוינט, די פוינט איז פלעין אז מען טוט נישט גארנישט, און אין סאם איין טאג מיטאמאל טרעפט מען זיך אינדרויסן פון מצרים, מען ווייסט נישט אפילו וויאזוי וויאזוי ס'איז געשען, וויאזוי ס'איז געשען, דאס הייסט מען רעדט אסאך מאל פון יציאת מצרים ווי א דילוג, באט וואס איך זאג איז פונקט פארקערט, די דילוג איז אפשר אין די וואס ס'דזשאמפט איבער די די קו, וואס הייסט ס'איז דא א הארץ פון פרעה וואס איז כבד לב פרעה וואס איז וואס איז ער ווערט נישט נתפעל, אה האסט אים געמאכט האסט געפאסט פערציג טעג און געמאכט יום כיפור און געשריגן השם אלוקים און ממש ער ווערט נישט בכלל נתפעל מארגן אינדערפרי די זעלבע די זעלבע פאטעיטא טשיפס אלעס די זעלבע זאך אבער אבער די פלאץ ווי ס'געשעט די איז אזוי ווי עיבור און די אריז"ל איך מיין די פסוק אין יחזקאל האט מדמה געווען יציאת מצרים צו א עיבור און פרעגנענסי איז א זייער גוטע משל פאר אלע השגות פנימיות. וואס וואס געשעט ווען מ'מאכט א פרעגנענסי? גארנישט. און מ'לייגט אריין א, ס'הייבט זיך אן סאם האו אויך, ס'הייבט זיך אן אזויווי אביסל מיט א פעשען, אבער שפעטער מ'טוט נישט גארנישט גארנישט, מ'ווארט פאר ניין חדשים, ניין חדשים איז זייער א לאנגע צייט, עטליסט פאר מענטשן וואס טראכטן, כ'ווייס. און מ'טוט נישט גארנישט, און ס'איז מ'קען נישט זען, קוקט אויס, מ'קען קוקן מיט א, וויאזוי הייסט עס יענע זאך וואס זיי קוקן, און מ'זעט ס'איז געווארן אביסל גרעסער, ס'איז אביסל גרעסער, באט. און אין אלע רעיונות רוחניות, אלע אלע די די געדאנק פון שם הוויה וואס איז אליינס געווען בעיבור אין מצרים, ס'ליגט ס'ליגט בעיבור און פאר זיך אליינס, און סאם טאג איין טאג מיטאמאל זעט מען ס'איז געבוירן געווארן. און אזוי ארבעט אזוי ארבעט די שם הוויה, דאס הייסט ארך רוח, דאס איז די ערך, די איינציגסטע מידה וואס מ'דארף האבן פאר דעם, די איינציגסטע מידה וואס איז די די מידה וואס איז די ריינסטע לבוש וואס די די תומר דבורה זאגט, יא איך זע, וואס קען מען טון? דארף מען אריכות אפיים ווייל ס'וועט נאר קענען זיין קוצר רוח, עט סאם פוינט וועט מען פארשטיין וואס מען זאגט. דער רמ"ק הייבט אן תומר דבורה אדם ראוי שיזדמן לו קונה, די גרעסטע די דימוי וואס א מענטש האט איז ספירת הכתר, וואס דער רבי נחמן האט ליב צו זאגן אלעמאל אז כתר מיינט המתנה, אזוי ווי קצר לי זעיר, אז כתר, די ספירת הכתר געשעט נישט נאר פון ווארטן, אבער עס איז אויך דער פשט אריכות אפיים, און אדם ראוי שיזדמן לו קונה די ספירת הכתר מיינט עס זאל. עס זאל האבן אריכות אפיים, עס זאל נישט זיין קיינמאל נערוועז, עס זאל נישט זיין קיינמאל, דאס איז די גרעסטע, דאס איז די איינציגסטע, איך זאג דאס איז אויך נישט די זאך אליין, דאס איז נאר אזווי א תנועה וואס מען קען זאגן אויף דעם, איז די ספירת הכתר וואס וואס די אני הוויה וואס רש"י זאגט, נאמן לשלם שכר, עט סאם פוינט אין סאם אין סאם יוניווערס אין סאם אין סאם קאנפיגורעישאן אין סאם וועי, אבער נישט נישט היינט, נישט אל שדי, נישט די גאנצע שדודי המערכות, ס'איז געווען שדודי המערכות, און דאס וואס איך זאג, די אלע די אלע מכות איז נאר. ריעלי וואט איט מיענס איז דעט גאד דזשאסט סטעיד איז דזשאסט א קאנסטענט און הי סטעיד דעיר און הי סטעיד דעיר און פרעה נאכאמאל נאכאמאל אין די ענד איז געבליבן שם הוויה און נישט פרעה אבער ס'נישט דא קיין ס'נישט דא קיין וועג וויאזוי צו ווייזן עפעס א גרויסע מלחמה אדער א גרויסע מעשה עניוועיס דעטס דעטס וואט איי טינק איז די השגה אוו אני הוויה. עניוועיס דעטס וואט איי טינק איט איז און ס'ארבעט נישט אזוי גוט מ'דארף אריכות אפיים און א גוטן שבת.